Аԥсхәы ақалақь аҵарадырра анапхгара раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагеит аконференциа «Иахьатәи арҵаҩ қәыԥшқәа аӡәтәи ашколи ахәыҷбаҳчақәеи рԥеиԥш» захьӡу. Уи рхы аладырхәит аҳҭнықалақь иаҵанакуа ашколқәа рырҵаҩцәа, иара убас ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа. Аконференциа аартуа аусбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа арҵаҩцәа ирыдылныҳәоит рзанааҭтә ныҳәа. Ари зызку иаҳараӡагьы аҿарацәа, арҵаҩцәа, арҵаҩцәа қәыԥшцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалганы ҳашколқәа рахь аусура иааиуа. Уи анаҩс аԥышәа ду змоу, адырра змоу ҳашколқәа рҿы 50 шықәса инареиҳаны аус зуо шәҿаԥхьа ҳхырхәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Зегь ааидкыланы, абар, уаҵәы ҳара ҳаԥылоит аныҳәа ду арҵаҩы имш. Шәагымзааит Аԥсны, шәагымзааит арҵаҩра, шәагымзааит ҳаҳҭнықалақь. Аусбарҭа аҵарадырра анапхгара аусура хықәкы хаданы иазықәгылоуп иаку арҵаратә система аԥҵара, аҵара-ааӡара апроцесс аҿыцрақәа алагалара, аԥышәа змоу арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи русура аҭҵаара, аԥышәеимадара аиҿкаара, аҵараиурҭақәа рматериал-техникатә база аизырҳара ҳәа азгәалҭеит лықәгылараҟны Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара анапаҿы иҟоуп 31 аҵараиурҭа. Урҭ рахь азеиԥштә абжьаратә школқәа 14, латәарадатәи, ацхыраагӡатә школ, ахәыҷбаҳчақәа 13, ахәыҷтәы рҿиаратә центр, аспорт школ. Азеиԥш бжьаратә школқәа инарыгӡоит алагарҭатә, ихымԥадатәиу абжьаратә, ихарҭәаау абжьаратә программақәа, латәарадатәи ашкол шықәсыктәи ихымԥадатәиу абжьаратә апрограмма, хышықәсатәи ихарҭәаау абжьаратә программа. Ацхыраагӡатә школ инанагӡоит ихымԥадатәиу абжьаратә иҷыдоу апрограмма. Ашкол қәраӡынтәи аҵараиурҭақәа инарыгӡоит аиҵбыратәи, агәыбжьанытә, аиҳабыратә гәыԥқәа рзы апрограммақәа. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ажба аконференциа алахәылацәа ирыдиныҳәалеит арҵаҩы изанааҭтә ныҳәа, ирзеиӷьеишьеит имариам рус аҟны ачҳареи аманшәалареи. Ашкол аҿы акыршықәса инеиԥынкыланы аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Арҵаҩцәа аконференциа аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит, рус ахә ҳаракны иахьыршьыз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы, сҩызцәа, абра иаатуа аҿар инаркны зегьы. Шәџьабаа рацәоуп, аҵарадырра ҳнапы ахьалаку, ари даараӡа хәы змоу занааҭуп, зегьы шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, еснагь аиааира амазааит Аԥсны. Анаҩс ииасит ажәахәқәа рахь. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол арҵаҩы Альдона Лежьиа лықәгылара азкын аԥсуа бызшәа. Ҳашкол аҿы аԥсуа бызшәа дырҵара ҭакԥхықәра дуӡӡоуп ҳара аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа ҳзы. Аҵаҩцәа рхатәы бызшәа гәыбылра дыркра, уи ала ихәыцуа, рыгәҭакы рҳәо рыҟаҵара, рхатәы бызшәала аԥхьашьеи аҩышьеи дырҵара инаваргыланы, ҳара иаҳуалуп аҿар аԥсуара рылааӡара. Сара саԥсыуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп. Арҭ ажәақәа гәыцә-хадас ирымоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа зегьы ҳусура. Ҳара иаҳуалуп аҵаҩы иԥсҭазаараҿы ихы иаирхәартә еиԥш ихәаша адыррақәа иҭара. Абиԥараҿы рааӡара уалԥшьа дуӡӡоуп арҵаҩы изы. Иара убас аконференциа аҟны иқәгылаз арҵаҩцәа ражәахәқәа рызкын амилаҭтә хдырра, ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡара, акласс анапхгаҩы ироль ҳаамҭазтәи ашкол аҿы, ашкол қәранӡатәи ааӡара уҳәа. Аконференциа алахәылацәа иазгәарҭан ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ишхәарҭоу. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Психологиа.